Горнай улууһун Атамай бааһынай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ саҥа хотон комплексыгар киирэн, үлэ условията чэпчээбитин бэлиэтииллэр. Бу хаһаайыстыбаны Петровтар дьиэ кэргэн түмсэн, 1992 сыллаахха тэрийбиттэрэ. Хаһаайыстыба бүгүҥҥүтүн биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт кэтээтэ. Сэрии тулаайаҕа Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин олохтооҕо үйэтин тухары ыанньыксытынан үлэлээбит Акулина Петрова төрөппүт оҕолорун кыра саастарыттан сүөһүгэ сыстаҕас гына ииппитэ үтүө түмүктэрдээх буолла. 1992 сыллаахха сопхуос ыһыллаатын кытта Петровтар аймах паайдарыгар ылбыт сүөһүлэрин холбоон Атамай бааһынай хаһаайыстыбаны тэрийбиттэрэ. Күн бүгүн манна бииргэ төрөөбүттэр, күтүөттэр мустан аҕыс буолан күргүөмнээхтик үлэлииллэр. Онто оскуола үөрэнэ сылдьан да уже ньирэй аһатарга оскуолаттан үөрэннэхпитчи. Хайынын хайаан да ньирэй аһата дуу, ынах ыы дуу баран. Тоҕуһунус сылларга туттубут һэттэ төбөлөөх хотонноро эргэрэн быйыл 100 төбө батар аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир саҥа аарыштаах хотон комплексын туттан киирдилэр. Маныаха республика президенин 3 мөлүйүөннээх гранын ылары ситиспиттэрэ олук буолбут. Инники кэмнэргэ холоотоххо үлэ лаппа чэпчээтэ диэн хаһаайыттар үөрэллэр. Быйыл хаҥа хотоҥҥо киирэн бүөрүү-көтүү бөҕөбүт. Үлэбит да чэпчээтэ. Уонна бу кырагы курдук гыныр улахан комплекс буолан. Манна бэттиибит. Мантаһаас табанна почти манна дьарбалахпыт чынах дьет хаҥа төрөөн эрэллэр. Улаппаккын уонна хаҥа тысыын иин буолан таһаартыын үчүгэй. Аны бу уже дуойка кэлэн турар тардыбыттара. Билигин ынахтар төрөөтүлэр даҕаны элбээтэҕинэ онон ыытан барыахтаахпыт. Сүөһү үүтэ аһылыгыттан быһаччы тутулуктаах. Быйыл кураан буолан от хаачыстыбата куһаҕана суох, ол эрээри кырыымчык буолан өрүс уҥуортан эбии атыылаһар былааннаахтар. Үүккэ эмиэ былырыыҥҥы былаантан түспэт баҕа санаалаахтар. Бу курдук биир дьиэ кэргэн үлэһит удьуорун салҕаан эйэ-дэмнээхтик, күргүөмнээх үлэҕэ күннэтэ турунар. Анна Семенова, Иван Слепцов, Саха телевидениетэ, Горнай.